Käes on koerte välja heidete tippaeg. Kevad paljastab tänavatel lemmiklooma omanike tegemata jäetud töö. Konnaränne Astangul on sulgenud õhtuse liikluse. Astangu tänava lõik on Eesti suurimaid kahepaiksete rändekoridore. Koalitsioonipartnerid on omavahel kokku leppinud ühistranspordis, linnameedias ja haridusküsimustes. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Käimas on kolmas koalitsioonikõneluste päev Tallinna linnavõimu moodustamiseks. Seni on kokku lepitud linnatranspordis, haridusküsimustes ja linnameedia saatuses. Tänaseks on selge, et tasuta ühistransport Tallinna linnas jääb. Edasi minnakse ka liinivõrgu uuendamisega. Samuti on oluline edasi minna rööbastranspordi arendamisega, Liivalaia ja Pelguranna trammitee väljaehitamisega. Samuti Liivalaia trammitee siis pikendamine Kristiine keskuseni ning Kristiine keskusesse ümberistumisjaama rajamine, et jällegi omavahel kokku tuua siis mugavamaks ümberistumiseks erinevad liinid. Koalitsioonipartnerid on omavahel kokku leppinud ka linnameediasaatuse osas. Pealinnast olitset enam vaja ei ole ja Tallinna TV saateid samuti mitte. Linnaosa lehed jäävad, inimestel on vaja kohaliku infot eesti keeles, ka vene keeles, kus need siiamaani on. Eesti 200 jaoks on olulisemad teemad haridusvaldkonnas. Siin ongi see erinevus, mida uus koalitsioon toob, on see, et eestikeelsele haridusele minnakse üle siira tahtmisega. Tempokamalt ja arutasime ka mitmeid linna poolt pakutavaid toetusi, hüvesid või võimalusi, et see üleminek oleks võimalikust ladus. Ja kindlasti peab ka ütlema, et siin koha peal linn ja riik peavad omavahel koostööd tegema. Täna peetakse koalitsioonikõnelustel läbirääkimisi veel kultuuri- ja sporditeemadel, sotsiaalvaldkonna küsimustes ja keskkonda ja kliimat puudutavatel teemadel. Tallinna koerte ja kasside pidamise eeskiri ütleb, et loomapidaja on kohustatud järgima sanitaar- ja hügieeninõudeid. Seal hulgas koristama oma lemmik looma järel. Paraku ei tee seda suur hulk loomaomanike, sest taas ilmutab end iga kevadine probleem koerte väljaheited linnapildis. Tallinna infotelefonile on hakanud laekuma kaebusi selle kohta, et koera omanikud ei korista oma lemmiku järelt. Kevade saabudes lume sulamise ja vihmaga riivavad koerte väljaheited tänavapildis aina enam silma. Tihti peale juhtub see, et astudki sisse või siin näiteks, kui koerad teevad siia mulu peale oma häda, siis lapsed mängivad võibolla. Kui me oleme siin Stroomirannas, see on ju rannapiirkond, inimesed suvitavad siin, tulevad suvel päikest võtma. Ei ole väga meeldiv avastada enda kõrvalt selliseid üllatusi. Tallinna koerte ja kasside pidamise eeskirja järgi peab looma omanik järgima sanitaar- ja hügieeninõudeid ning koristama oma looma väljaheited. Need tuleb kotti pakitult panna prügikasti või spetsiaalsesse loomade väljaheidete kasti. Igas linnaosas on ligi 10 dog stationit, ehk nõnda nimetatud junni jaama, kus on teenusepakkuja poolt võimaldatud ka kilekotid. Sageli saavad need aga välgukiirusel otsa. Aga muidugi on ka sellised juhtumid, kus siis, kui täidetakse see prügikast, see koerte väljaheidete kasti ära kilekotidega, siis nagu Eesti inimene ikka, et ühe koti asemel võtan 10, et igaks juhuks, et mustadeks päevast ka. Aga olete ise selle teenusepakkuja ühendust võtnud ja probleemist rääkinud neile, mis nad kostavad? Jaa, meie suhtleme lepingupartneriga, kes paneb neid kotte sinna, et väga operatiivselt need kotid tuuakse sinna, kui on kast tühi. Koerte ekskrementikotte, nii-öelda kakakotte, siis võib pisata ükskõik kuhu olme prügikasti, et selleks ei pea ootama ainult seda junni jaama, et see on igas olme jäätme prügikastis võib ta visata, aga eeldame ikkagi seda, et enamik loomaomanike kannab ka ise kaasas oma kotte, et selles mõttes ei tohiks olla puudus sellest, et ma ei korista oma koera järel sellepärast, et linnaosa ei ole nüüd pannud meile kilekotte, et ma loodan, et selle taha asi ei jää. Oma koera järgi koristamata jätmise eest küll trahvida ei saa, kuid iga koeraomaniku eesmärgiks võiks ju olla hoida oma kodulin puhtana ning tagada seeläbi kõigi elanike heaolu. Tallinna lastekodu suurendas laste vanuse piirmäära, kes võivad sattuda väikelaste turvakodusse. Kui enne oli see 0-4 eluaastat, siis 1. aprillist on piirmäär 0-7 eluaastat. Eesmärk on ka see, et abivajajad lapsed liiguksid edasi pigem kriisi- või hooldusperedesse.
Tallinna lastekodu osutab nüüdsest väikelaste turvakodu teenust uuel aadressil Pähkli tänav 15. Väikelaste turvakodu eesmärk on tagada turvaline elukeskkond kuni 7-aastasele lapsele, vajadusel ka vanematele lastele. Praktikast me teame, et lapsed ei kohandu nii kiiresti võõras kohas. Kahjuks teist, et ka hooldusperedest tuleb lapsi tagasi, aga jällegi Tallinna lastekodu on ka siin juba nüüd viimased 3 aastat pakkunud ka siis peredele tugiteenused, just nimelt, et oleks siis kas psühholoogiline nõustamine või peretoeteenus, et need lapsed ei tuleks tagasi, et need lapsed kohaneksid seal pere juures paremini. Eesmärk on ju õnnelik ja terve laps, kui palju neid edulugusi on, et need lapsed ikkagi tulevad välja sellest traumast, sellest keskkonnast, mis need on ümbritsenud ja nad on eluterved ja nad lähevad elus edasi. Mina olen Tallinna lastekodus nüüd 3,5 aastat olnud ja neid lugusid, kus meie juurest minu ajal on ellu läinud, on vähe, aga olles ise varasemalt 8 aastat töötanud teismelistega asendushooldusel, et siis vahel on vaja lihtsalt aega natuke rohkem ja kõik nad on ikkagi tublid pereinimesed. Teenus on aga lühiajaline. 72 tunni jooksul teeb kohaliku omavalitsuse üksus otsuse lapse edaspidise elu korraldamiseks. Õnneks meil on olnud siin pikalt periood, kus on olnud turvakodus vähe lapsi ja ma tahaks loota ka, et ka kriisihoolduspered aitavad kaasa sellele, et lapsed ei peaks sattuma turvakodusse, aga võib olla ka neid olukordi, kus ikkagi tuleb korraga 5 last ja eks me oleme valmis selleks. Mis neist pisikestest siis edasi saab? Kuhu nad lähevad? Mis saab? See ongi siis kohaliku omavalitsuse spetsialistide töö, et mis edasi saab, et kas on võimalik toetada siis sünniperet, et nad saaksid jalad alla ja laps võiks tagasi koju pöörduda või siis tuleb teha mingeid muid otsuseid, näiteks hoolduspere valimine. Ükski laps igatahes ilma koduta ei jää? Ei. Et lapsed ikkagi peavad leidma selle hoolitseva pere, ükskõik on see siis nende enda sünnipere või on see siis kriisi või pikaajaline hoolduspere. Kevad toob autoga liiklejatele kaasa rehvi vahetamise kohustuse. Kuigi liiklusseaduse järgi on naastrehvid soovitav välja vahetada 1. aprilliks, on nendega sõitmine lubatud kuni 1. maini, sest kevadised ilmad võivad olla väga muutlikud. Alates 1. maist kuni 15. oktoobrini on aga kohustuslik kasutada suverehve. Enne rehvi vahetust tasub kontrollida üle ka suverehvide mustri sügavus, mis peab olema vähemalt 1,6 mm. Linnahalli ja Kalasadama vaheline mereäärne piirkond saab paari aasta pärast sootuks uue ilme. Praegusele tühermaale ja murenenud rannaalale kerkib aastaringselt avatud väliujulate kompleks, saun, jahisadam ja turg. Selgus Tallinna Kalasadama rannapromenaadi arhitektuurivõistluse võitja. Parima lahenduse pakkus välja arhitekt Must OÜ. Nende töö, Fisherman's Wharf, tabas kõigi 13 võistlusel osalenud kavandi seast žürii hinnangul kõige täpsemini selle piirkonna olustiku. Seal on nagu ikkagi oluline see külastaja tunne või see kogemus või see elamus, mis ta sealt saab. Ja selles töös oli minu arvates seda kõige paremini tabatud, plus veel lisaks ka selle koha väärtustamine, et nagu seda ka ümbruskonna miljööd ja samuti ka nagu on üpris mõjus kaugemalt linna siluetist vaadates, kuna ta on ju väga väljapaistu koha peal. Kavandi loojad püüdsidki oma tööga edasi anda piirkonna ajaloolist hõngu. Me nägime väga palju vaeva, et ennast sisse elada sellesse kohta, sellesse nii-öelda ajaloolisesse pisikeste laevadega siuksesse Kalasadama hõngu ja otsida siis kujundit, mis kuidagi selles Tallinnas, kus kõik need ümbritsevad majad on üksed ühekülksed uued, ka Kalarannas seal ümber, et kuidas seda väikest sadamat seal veel võimendada ja seda kohta eriliseks teha. Planeering oli üsna piirav, võib isegi öelda ahistav. See sai ka žürii sõnul kaotajatele saatuslikuks. Arhitekt Must OÜ-l õnnestus piirangutesse sobituda ning tulla välja isikupärase lahendusega. Pingutasime hästi palju, et teha selline arheotüüpne, selline viilkatustega niisugune sadamahoone sinna. Et ma arvan seda, see žürii ka hindas, et me leidsime nagu kujundi, kuidas see sadam tuleb seal esile ja Tallinna mere siluetis on niisugune uus objekt, äratuntav objekt, mitte selline lihtne tavaline uus hoone. Paari 3 aasta jooksul kerkib linnahalli kõrvale väliujulate kompleks, restoran, jahisadam ja kalaturg.
Aastaringselt avatud väliujulate kompleksi tulevad soojendusega välibasseinid, erinevad saunad, restoran, paindliku kasutusega ruumid üritusteks ning väliterassid. Aprillist on konnade rände tõttu õhtuti suletud Astangu tänav, kust võib läbi sõita ainult ühistransport. Selline ümberkorraldus on vajalik, et konnad saaksid üle tee oma kudemistiikide juurde minna. Suur konnade ränne soojade ilmade saabudes on Astangu elanikel juba teada. Vabatahtlikud tulevad siis konnadele appi ja aitavad nad üle tee tiikide juurde. Tänavu tehti ka tiikide ümber raiet, et parandada kudemistingimusi. On autojuhte, kes sõidavad lausa sihilikult kiiresti mööda, aga on hoopis vastupidist suhtumist. Mäletan väga armas selline hetk, et üks autojuht nägi, et me siin midagi toimetame, et küsis, sõitis minema, et tõi meile pirukaid ja kohvi ja ütles, et olete nii tublid. Priitahtlikud käivad juba aastaid Astangul. Uuematele tulijatele selgitatakse vajalik ohutus ära. Ämber kindlasti kaasa, taskulamp pähe selleks, et näha, et väike on seal kuskil ikka olemas. Et kindlasti kindlad kätte, kuna meie soojus on väga ohtlik selles mõttes, isegi võib tappa seda konna. Me ei päästa teda, vaid hoopis tapame. Kui me lähme üle tee, siis kindlasti peaks olema ka vesseljast. Ohutuma rändetee tagamiseks kehtestas linn kuni 1. maini kella 8. õhtul kuni kella 6. hommikul Astangu tänaval mootorsõidukitele sõidukeelu. Alates 1. aprillist kuni 1. mai me paneme antud sõidutee kinni. Antud sõidutee on kinni olnud sõiduautude jaoks. Meie Astangu elanikud saavad aru, milleks me seda teeme. Nad ise vabatahtlikuna tulevad meie konnadele appi ja kindlasti nad toetavad antud tee sulgemist. Astangu tänav on üks Eesti aktiivsemaid kahepaiksete rändekohti, kus konnade teekond talvituskohtadest kudemistiikidesse ületab sõiduteed. See muudab nende teekonna ohtlikuks ja paljud hukkuvad autorataste all. Eestimaa Looduse Fond on koos vabatahtlikega konnade abiks üle Eesti. Saadaval on soodsad muusikalinna noortepiletid Tallinn Music Week raames toimuvatele kontserditele. Muusikalinna noortepilet on mõeldud 16-26-aastasele õppivale Tallinna noorele. Noortepileteid on limiteeritud kogus ning neid saab soetada piletilevist teatud kontserditele. Tallinn Music Week festival toimub 3.–7. aprillini. Rohkem infot piletilevist. Kuni 14. aprillini on veel võimalik vaadata Tallinna Linnaelumuuseumi näitust Eesti käekoti disaini ajaloost, mis räägib käekottide väljanägemise ja kasutusviiside kujunemisest Eestis ajajärgul 1900–1950. Fookuses on eri kotitüübid, mis peegeldavad naise rolli muutumist 20. sajandi algupoolel, tollase elu uusi vajadusi ja võimalusi. Näitusel võib näha ka ajaloolisi haruldusi alates 19.–20. sajandi vahetusest, mil käekott kui igapäevane tarbeese alles hakkas levima. Aprillikuu algas küll ilusalt, kuid edasiseks lubatakse kesist suusailma. Muuseas aprillis on mõõdetud nii 23 graadi külma kui 20 graadi sooja. Vaatamegi nüüd üle, millist ilma on lähipäevil Tallinnasse oodata. Kolmapäeval on oodata pilves ilma, hommikul sajab lund. Tuul puhub kirdest kuni 9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Neljapäeval on pilves selgimistega ilm. Tuul pöördub läände, külma tuleb -3 kuni -1 kraadi. Reedel on ilm pilves. Päeval lubatakse lumesadu, puhub kagutuul. Õhutemperatuur tõuseb -2 kuni +2 kraadini. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!